sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík Disembar 2025, aijjar hóbor óilde ICJ court or torfóttun ekkán elannama niyalaiyé dé iín edda Mog bagir torfóttun Mongdut Rohingya koumor uore zulum gorédde iín ar Military Council or social media ókkol duniyar torfóttun sáf gorí féledde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán duniyar bisaror court, UN or High Court o hoó za, yíanor mari Gambiyar torfóttun usong goríyore Bormar hélaf genocide goijjé dé híinore ruki no fari ar rukonor ma nakamiyab óiye, sáza donoto nakamiyab óiye buli hoiyóre Gambiyaye ekkán bisar diyé dé héçe aró 11wan foijjonto dece Gambiyar fúañti di Bormar hókumotor hélaf ICJ mare bisar diyé. Ehá bisar iínor babote zibá uggúa niki public hearing óibo, public e zani fare fán tarár case or babote argument ókkol solibó, iín 2026 Januarir 12 taríkottú lotiyóre Januarir 29 tarík 2026 foijjonto kula hale, yáni 15 din foijjonto boyan ókkol solibó, Gambiyaye yó boyan dibó, baade Bormaye yó boyan dibó, ar ziín gobá sakkí ókkol kemottu ligiyé iínottú yó boyan ókkol loibó, iín private hísafe goríbo. Ehá tará zibá niki 11 tarík November 2019 or mare zibá case file goijjé, iínor mare Bormaye bout dhilla kusail ókkol goijjé, case híinore bair gorí félaibolla, ar Gambiyaye nize baze gorédde no, ar zonor dalal hísafe gorédde endilla ói tará case yíanore solaitó no dibolla kucíc goijjé, kintu Gambiyar torfóttun argument, sobut fottor baade detail register goijjé dé iínor furafur kanun mutabek fonor baade Gambiyaye case solai faribó Article 6 mutabek, en hoiyóre faisala nama ekkán niyalaiyé. Ehá híinore court or torfóttun 23 tarík Januari 2020 mare abar provisional measure sairgán foijjonto Bormar hókumotor hélaf faisala goijjé. Ére Rohingya ókkolore genocide or crime gorí no faribó, sobut fottor hañsai no faribó, Rohingya ókkolor sisbit ziín héndilla ziín niki asé, iínore faisala goillé yó Bormar hókumote híinore mainné dé ekkán dé. Yíanolla article zibá niki poumma 62 asé UN or court or, ibá mutabek tará case file goijjé dé héçe, ibá mutabek aró 11wan dece Gambiyar sáñti di zaibó, ar nizor nizor decor right hand loiyóre, yáni lekíyore uggúa case file goijjé dé, yíanore dahá giyé. E dec híin óilde Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, baade UK, baade Maldives, baade Slovenia, baade Congo, Republic of Congo ziyánore hoó, yían, baade Belgium, Ireland. E dec 11wan iíne Gambiyar fúañti intervention goríbolla toiyar ói giyé. Ehá court or torfóttun tarár ziín application diyé, iínore saiyóre kobul goijjé, amottot alok alok goríyore híinore elan goijjé dé añára yar agottún onorar muúntu hoiyé. Ar Bormar yó court or torfóttun híin furafur zanai diyé, kanun mutabek itará yó intervention gorí faribó Article 86 paragraph 2 mutabek court or order loiyóre. Ehá ziín court or torfóttun order bair goijjé, iínor dadar bote tare tare alok goríyore page ottún malumat ókkol diyé. Ehá ziín Januarir mare 15 din foijjonto Rohingyar kes solibó de héçe hon tarikor mazé hone hone óibo, inor babote detail zanai diyé. Ehá zanai diyé de héçe 12 tarik Januari 2026 cómbare 10 baze lotiyóre duijja uggúa baze fán foila round Gambiyar torfóttun nizor zubani argument ókkol goríbo. Baade háñzinna 3 baze lotiyóre háñzinna 4 baze fán foijjonto ódode zubane Gambiyar representative ókkolor torfóttun hotá hoibó, wokil ókkolor torfóttun. Baade mongolbare 13 tarik Januari 2026 or mazé 3 bazettún 4 baze fán foijjonto zubane boyan ókkol dibo Gambiyaye. Baade 14 tarik Januari 2026 or mazé 10 baze loti 1 baze fán duijja uggúa boyan dibo, baade zibá niki zubani awaz loiyóre Gambiyar torfóttun dibo, amotto 3 baze loti 4 baze fán uggúa ódode Gambiyattú dibo. Baade 15 tarik Januari 2026 or mazé 10 baze loti 1 baze fán, baade ibá first round Gambiyar torfóttun awaz dibo. Abar 16 tarik cúkkurbare Januari 26 tarikka 10 baze loti 1 baze fán, ar ziín Bormar wokil ókkol asé, ítarar torfóttun boyan dibo, foila sador representative zibá óibo. Baade híyantún 17 tarik, 18 tarik bon tákibo. Baade 19 tarikor mazé 3 baze lotiyóre 4 baze fán foijjonto Bormattún zubani boyan ókkol dibo. Abar ódode 10 baze loti 1 baze fán foijjonto ziín zubani boyan ókkol asé, híin ódode Bormar torfóttun dibo. Baade 20 tarik Januari 2026 or din foila round zibá niki asé, ibáre 3 bazettún 4 baze dibo, ar motto 10 bazettún 1 baze dinor first round dibo. Híin ó Bormattún. Baade 21 tarik Januari 2026 or mazé 10 baze lotiyóre 12:30 baze fán foijjonto ziín gobá sakkí ókkol asé, ítarattún boyan ókkol Bormar militariye ar oinno ziín niki pablikor support goré de, endilla ítara hondilla hondilla crime ókkol goijjé de, iínor boyan ókkol dibo ar híinore tara examine goríbo, yáni ki check goríbo. Baade hé din 3 baze 4 baze fán foijjonto Bormattún zubani boyan ókkol dibo. Abar 22 tarik Januari 2026 or mazé ziín ódode gobá sakkí ókkol asé, hítarare háñzinna 3 baze lotiyóre, zuhuror baade 3 baze lotiyóre 5 baze 25 minit foijjonto ziín tara gobá ókkol dibo, sobut fottor ókkol dibo, iínore doroza bon discussion goríbo, ar session híbar mazé duniyaiye zani no fare fán kiyólla ziín gobá sakkí dibo, ítarar safety security lla buliyóre bosbana court room ot da, baade ziín niki wokil ókkol asé, ítara zani faribo, publicly no goríbo, iín closed door discussion goríbo. Baade 10 baze lotiyóre 12 baze 25 minit foijjonto ziín gobá sakkí ókkolor mabalat asé, boyan diyé de, iínore court or expert ókkolor torfóttun híinore examine goríbo, check goríbo. Baade cúkkurbare 23 tarik Januari 2026 or mazé háñzinna 3 baze lotiyóre 4 baze 15 minit foijjonto ziín Gambiyattún kanuni torika loiyóre expert ókkol asé, ítarar torfóttun híinore ziín gobá sakkí ókkole boyan diyé, iínore kanun honnúa mazé hoddúr crime de, iínor babote court or judge ókkol loiyóre mocuwara goríbo. Baade 26 tarik Januari 2026 or din 10 baze lotiyóre 12 baze 25 minit foijjonto ziín gobá sakkí ókkol asé, ítarare arekbar ódode boyan ókkol loibo, híin ó doroza bon óibo. Pablike zani no faribo, amotto 10 baze lotiyóre 1 baze fán foijjonto, baade 3 baze loti 4 baze fán foijjonto, ziba second round asé, iba ziín Gambiyar wokil ókkol asé, Gambiyar hókumotor representative ókkol asé, itará zubani boyan ókkol judge ókkolor muúntu fúnaibo. Baade 27 tarík Januari 2026 or din second round zibá niki zubani hotá boyan ókkol asé, iínoré ódode Gambiyar torfóttun dibo. Abar 28 tarík Januari 2026 or mare 3 baze lóti 4 baze fán foijjonto Bormar zibá niki argument oral, yáni zubani asé, second round, ibáre Bormaye dibo, Gambiyaye ziín elzam lagaiyé, iínor juab dibo. Baade 29 tarík Januari 2026 or mare 10 baze lóti 1 baze fán, abar 3 baze lóti 4 baze fán, zibá second round asé, Bormaye zubani boyan ókkol kenkua gorá forer, ziín gorá forer, iínoré goríbo. Gorónor baade ítarar hín mamela hótom ói zaibói, ziín niki kuthor judge ókkol, wokil ókkol asé, ítarar torfóttun ki óiye no, iínor faisala ókkol goríyoré aibó ar pablikor muúntu boyan gorí zaibó. Ar óiye de óite gile Gambiyar ziín niki wokil ókkol asé, ítara Bormaye hosúri goijjé de yían sábut ódde óite gile Bormattún gunári ki diya foribó, sáza ki háwa foribó, iínor babote Gambiyar wokil ókkole demand goríbo, hás gorí. Ére sáadde óite gile ziín insáfor falda asé, yían uzu táa foribó, baade Rohingya koumor borbad de félaiye de, nuksani goijjé de, iínor gunári diya foribó, wapes azadir sáte nizor zominot zai fara foribó, endilla endilla uddún demand ókkol raikké de, yíanoré dahá za. Ehá, ódode Bormar military ziín asé, ítara crime ókkol beca beci goijjé, ar Bormar mare Rohingya ókkolor no, oinno hom abadi baade military ulda asé de, ítarar hélaf, insani hókkor hélaf beca beci ham ókkol goijjé de, yíanolla buliyóre goto háilla zibá niki Fransor parliament asé, parliamentor torfóttun Bormar héçagottún ziín Bormar military insaniyotor hélaf hosúri ókkol goijjé de, héndilla hosúrir sáza dibolla ar insanor hókkor hélaf zulum ottasari ókkol goijjé de híinoré sáiggoredde Bormalla buliyóre IIMM asé de ítarar faáthi loiyóre Fransor hókumotor dormiyani mare kes kúlibar hamor mare mili zuliyóre ham goríbolla uggúa kanunoré Fransor nizor parliamentor torfóttun, lower houseor torfóttun kanun uggúa fas goijjé de yíanoré dahá giyé. Disemboror 17 taríkka Fransor hókumotor dá UNor IIMMor dormiyani mare zibá niki razinama uggúa duniyar kuthor mare duniyar bisaror tour torika loiyóre miliyóre ham goríbolla modot dinimikkattún faibolla buliyóre zibá uggúa niki razinama óiye híba loiyóre ham goríbolla uggúa noiya kanunoré parliament member dunimikkaye, duni fathi ókkole honó zone dá kenkua no goríyóre beggíline bút diyóre fas goijjé hoódde yíanoré yó Fransor hóbor mutabek zana giyé. Ar IIMM hoóde ibá loiyóre Fransor hókumot loiyóre razinama ibá uggúa yar age 2026 Jun macór 12 taríkka Geneva townor mare uggúa sain goijjíl ar Bormar bútore ziín military ókkole hosúri ókkol goijjé de iínor babote sóbut fottor ókkol dola goríbolla ar Fransor hókumotoré dibolla uggúa razinama óiye de ibár loi ham goríbolla buliyóre Fransor torfóttun endilla faisalanama ekkán parliamentor torfóttun goijjé ar parliamente hókumotoré zettót mare dibó híin hókumotottú otometik sain gorá foribó, kiyólla kanun fas goijjé ar hókumotor torfóttun zimmadari híinoré adai gorá foribó. Yíanolla Fransor hókumote furafur ICJr kesor mare sáñti dir. Ehá, ziín Mog bagi ókkol Arkanor mare asé hítara Rohingya koumoré din bodin noiya noiya torika loiyóre zulum ottasari ókkol gorér, Bangladecót dáiye de ítarar górbari ziín asé, iínoré kobza gorér. Kessú kessú endilla mojburi tái no fariyóre, mouka faiyóre, Bormár mazé wafes goillé óide, ítarare yó dóri baijjai baijjai, endilla thiañ gunári loi arekbar Bangladecór mazé foóñsai der. Ehá, ziín Mog bagittún beca beci Ruáingga ókkol endilla biyaramot forer, Mog bagir tóken za loiyóre baade dabai goríbar habos loiyóre Bangladecór mazé dabai goittó zade héndilla beca beci asé de yíanolla. Héndilla ekkada hagos loti 7 lak, 5 lak héndilla héndilla diya foré. Héndilla dabai goittó giyé de Bangladecór mazé Mog bagir ejazot loiyóre fottí farattún hozon asé, ar hoto dinot, hotokkúnot giyé de iínor furafuri dhithelor sáte Mog bagiye saráng ókkol ziín farar óice ókkol asé, ítarare ata luwabar hoódde yíanor yó zana giyé. Fúañti fúañti 2024 mazé nizor gór sariyóre Bangladecót, Yangonot, Malaysia giyé goi de ítarar lisor yó ziín farar óice asé, ítarare ata luwabar buli hoiyóre endilla Mongduttún Ruáingga ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ar din bodin kúli loi zaiyóre Ruáingga ókkolore zulum gorér, ar hódor baáre thes ókkol loiyóre Ruáingga ókkolore Arkanor mazé zindigi gorí no fare fán dhoilla bodhoilla muckilati ókkol banai feledde yíanore dahá zar. Ar bar din niki Bormar military ókkol asé, ítarar uore duniyar torfóttun sanction hísafe maribólla din Bormar kessú organization Justice for Myanmar óde ítarar torfóttun social media account ziín asé, iínore sáf gorí felaibólla buliyóre duniyare dorhás goijjé de. Ziín military councilor dhoóñr dhoóñr usol tokkar zimmadar ókkolor dá ziín media ókkol asé, iínor accountore, ziín Facebook, Twitch, YouTube, Mediafire, ziín niki dhoóñr dhoóñr platform ókkol asé, ítarar torfóttun account híinore endilla haçi felaiyé buli hoiyóre Justice for Myanmar torfóttun elan goijjé de ettún zana giyé. Ehá, Justice for Myanmar torfóttun ziín technological company ókkol asé, ítarar hañsé ceñçi defeçanor zoriya, ar ceñçi defeçai militaryr modot fade platform iínore bon goríbolla buliyóre, ar sanction ókkol maribólla, ar tará golot information ókkol felaiyóre publicore golot rastar mazé felai dibólla kucíc gorédde yíanolla iínore bon goríbolla dorhás goijjé hoódde yíanore zana giyé. Ar military councilor din direct live tulé de Bormar zibá niki national media Myanma Atheng, baade zibá MRTV, baade aró Bormar radio line 14 wá foijjonto, baade MITV website ziín niki asé, baade MITV English asé de iínor yó Amazon company ye fain goré de Twitch zibá niki asé, iínottú udda remove gorí felaiyé hoódde yíanor yó zana giyé, yían ekkán bála kúcir hóbor. Baade military council e endilla híin bon gorí felanor zoriya noiya noiya account ókkol kúlibolla kucíc goijjé, híinor yó endilla bon gorí fela giyé, eén hoiyóre yó Justice for Myanmar torfóttun elan niyalaiyé de ettún zana giyé. Ar Twitch or mazé ziín niki English zuban loiyóre direct website or mazé elan goré de ziín military r MITV asé, MITV r website zibá niki asé, ibár loi tue goijjá asé de MITV ziín live asé, iínor yó haçi felaiyé. Ar Mediafire zibá niki website asé, Mediafire or mazé website zibá Yadnabung Tadinsa hoó de ibár account or yó haçi felaiyé. Baade ehón military r social media account ókkol ar page ókkol kula hale 404 gó foijjonto remove goijjé, eén hoiyóre yó hoór. Kintu ziín Alphabet, Google, Apple, TikTok, Telegram, Cloudflare, baade APK Pure ziín niki asé, iínore ceñçi de feçáile yó honókkada action loiyé de nái buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar military council e ziín tará óiya no óiya misá hóbor ókkol duniyar muúntu felaiyóre ar public ore golot sabit goríbolla kucíc gorédde, iínore bon gorí faredde yían ar tarár taakot ekkená gorí homai faijjé dé yíanoré acá dahá giyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade héndilla ziín niki Google account ókkol asé dé héçe military councilor ziín uñsol tobkar zimmadar ókkolóre Amerikattún, UK-ttún, European Unionottún, Canadattún, Australiattún ziín Bormar bútoror uñsol tobkar zimmadar ókkol ar tarár NGO ókkol, tarár organization ókkol, tarár company ókkolóre héndilla website ókkol sáf goríyoré bon gorí félaiyé dec híinottún. Kintu Decemborottú dá Januarir mazé zibá niki military councile bút goríbou, ibáre golot information ókkol baade dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goríbolla militaryye becá-becí toiyari ókkol gorér, kintu íinoré rukíbolla ziín PDF ókkol baade Justice for Myanmar baade International Human Rights Organization asé dé itarár torfóttun kucíc gorér, eén hoiyóre yó Justice for Myanmar torfóttun leikké dé yíanoré yó dahá. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó dé yíanolla bóliyóre becá-becí gorí lagatar muntu saito mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoó dé gile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.